Thokozani kokuparafini umzuzu kandobe. Ndabenza ntoni bendileqe kangaka? Ndabenza ntoni bengandifuni? Kuba ngumona ngaba ndaphiwa isibusiso nguThixo, ndaphiwa ngamanyanga asekhaya. Bandileqela loo nto leyo. uNkulunkulu namanyanga asekhaya andinika isibusiso sisesibelekweni sikamama, andipha amandla ukuthi mandincede abantu. Ayikho enye into endileqelwa yona. Zange ndibenze mfokolo, baza kum ndisihleli apha endlini ndabanceda. Sihleli apha endlini ndabakhomba indlela, ndabanyanga. Ayikho into endibenza yona. Bandileqela ukuthi mna ndingumphilisi wabantu, ndingumncedi wabantu. Ayikho into abandileqela yona. Bandileqela loo nto leyo kuphela. Ndingumncedi wabantu. Uyabona ke uma ungumncedi wabantu uzoleqwa, uyoleqwa, wonyeliswe. Akho nto uyenzileyo. Wena abantu baza kuwe ubancede, ubabeka isandla, ubaphilise. Ndabenza ntoni? Zange ndibenze nto. Ndasikelelwa nguThixo, ndasikelelwa ngamanyanga asekhaya. Andiphi isiphiwo ukuthi mandibe ngulo mntu ndinguye, uphilisa abantu. Abantu mabaphile.